Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'un fid darain. Amin. Kitab nomor ke-281, nomornya 181. Faslun fi adabil batin fi tilawatil Quran. Ini suatu fasal pada menyatakan adab yang batin pada membaca Al-Quran. Setengah, yaitu amat banyak. Setengah daripadanya sesugianya membaca Quran itu dengan ta'zim dan tadbir, yakni memikirkan maknanya, mengatakan iya di dalam hatinya itu akan kebesaran Quran ini. Karena Quran itu perkataan Tuhan yang maha besar, tentu perkataannya besar juga. Yang ditetehkan kah? Daripada aras diturunkan kah? Kepada Jibril, Titah kah? Diturunkan artinya, ya kah? Daripada aras kemana? Kepada Jibril. Dan daripada Jibril kepada lidah, kepada lidah Rasulullah SAW, ya kah? Kepada lidah Rasulullah SAW. Dan setengah daripadanya adab membaca Quran wasugianya pada bacaannya itu menghadirkan di dalam hatinya kebesaran Tuhan yang mempunyai perkataan yang di dalam Quran itu. Pokoknya apabila ingat lawan kehebatan orang itu, apabila ada suruhan kena lalu jangan mau menggawi. Apabila ada larangan lalu menjauhinya, sebab kurang itu sudah dibesarkan. Modal kita lawan guru telah membesarkan. Apabila guru menyuruh lalu menggawi aja. Belasidin menangati lalu meninggalkannya, sebab gurunya sudah kita besarkan, kita hormati. Kita kadang menghormati berdulu, apa suruh sidin kita kata testa, nang tegahan sidin kita gawi. Akibat hati kada dalam ta'zim. Jadi hasil daripada ta'zim itu mengerja nang disuruh, menjauhi nang dilarang. Itu artinya kadang menganggap enteng kah suruh lawan tegah, karena orangnya sudah dibesarkan. Dan mengingatkan ia di dalam hatinya bahwa yang dibacanya itu bukan daripada perkataan manusia, dan bahwa adalah yang dibacanya itu kalamnya Allah yang maha tinggi, Allah Ta'ala itu. Karena daripadanya sugianya pada ketika membaca Quran itu hadir hatinya, yakni ingat kepada bacaannya, dan jangan ingat hatinya kepada sesuatu, memikirkan sesuatu yang lain, sekira-kira lali hatinya daripada bacaannya, sebab masgul hatinya itu kepada sesuatu lain. Tuntung juga baca Yasin kada kerasaan karena memikirkan ujungan. Si orang berdagang berujung banyak, keimungan berujung baca Yasin satu umat benar tuntung, tapi isinya Yasin ujungan, Yasin dimuntung, ujungan di hati. Salah daripadanya sugiannya pada ketika membaca Quran itu hadir hatinya ini ingat kepada bacaannya, dan janganlah ingat hatinya kepada suatu, memikirkan suatu yang lain, sekira-kira lali hatinya daripada bacaan, sebab masgul hatinya itu dengan kepada sesuatu yang lain daripada bacaan itu. Kata Imam Ghazali rahimahullah, karena ba'du salaf idza qara'a suratan wa lam yakun qalbuhu fi a'adaha tsaniyatan. Adalah setengah ulama yang dahulu apabila membaca ia akan surah padahal tiada hadir hatinya di dalamnya itu, maka mengulang-ulangilah akan dia kedua kali. Dan setengah daripadanya lagi adab segianya membaca Quran itu dengan tadabbur dan dengan tafahum, yakni dengan memikirkan maknanya itu dan membicarakan akan dia dan memfahamkan akan maknanya. Atasina Ali radhiyallahu anhu, la khaira fi ibadatin la fiqha fiha wala fi qira'atin la tadabbura fiha wala fi ilmin la tafahuma fihi. Artinya tiada kebajikan di dalam ibadat yang tiada fiqih di dalamnya, dan tiada kebajikan bacaan yang tiada memfikirkan makna di dalamnya, dan tiada kebajikan di dalam ilmu yang tiada difahamkan di dalamnya. Dan diriwayatkan oleh ulama annahu sallallahu alaihi wasallam qara'a bismillahirrahmanirrahim faraddadaha 20 marratan. Innama raddadaha sallallahu alaihi wasallam litadabburi fi ma'aniha. Bahwasanya Nabi SAW membaca bismillah maka mengulang-ulangi ia akan dia 20 kali. Hanya saja sesungguhnya mengulang-ulangilah akan dia oleh Nabi SAW karena membicarakan makna dan menghadirkan akan dia.
Karena makna bismillah itu amat banyak. Tiap-tiap kali diulang-ulangi itu bertambah maknanya yang ajaib-ajaib, yang tiada dapat menghinggakan maknanya itu melainkan Allah Ta'ala juga dan Rasulnya. Dan dari karena itulah kata jumhur ulama bahwa segala makna Quran itu berhimpun dalam Fatihah. Makna Fatihah itu berhimpun dalam Bismillahirrahmanirrahim. Makna Bismillahirrahmanirrahim itu terhimpun di dalam ba. Dan makna ba itu terhimpun kepada titiknya itu. Dan kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, "Law syi'tu la awqartu sab'ina ba'idan min tafsir Fatihatil Kitab." Jikalau aku berkehendak mengarang tafsir niscaya dapat aku penuhi akan 70 onta daripada tafsir Fatihatul Kitab. Tafsir Fatihah 70 onta membawa tafsirnya itu banyak banget ya aku hendak. Dan hanya nyata daripada perkataan Sayyidina Ali itu bahwasanya mana Quran dan rahasianya itu tiada dapat dihinggakan. Itu maksudnya hanya banyak itu artinya adalah mendapatkan maknanya itu sekira-kira. Nang orang tahu di makna Quran itu ada nang banyak tahu maknanya, ada nang sedikit apa jadi sedikit berbanyak ninya sekira-kira suci hati daripada sifat nang kecelaan, dan sekira-kira suci hati daripada yang lain daripada Allah, dan sekira-kira nur yang diberi Allah Ta'ala dalam hatinya. Kalau orang diberi Tuhan hatinya kada ada sifat yang tercela dan lagi ingat lawan Allah hatinya, dan lagi diberi nur oleh Allah Ta'ala, maka orang itu memfaham arti Quran itu tak lebih daripada orang lain. Begitu dengan kebersihan hati seperti kata Sina Ibnu Attillah di dalam hikam, jangan di dalam hukum. Hikam itu ngarang kitab. Farrid qalbaka minal aghyar itu ya. Namlahu itu nun. Namlahu bil ma'arifi wal asrar. Engkau kosongkan olehmu akan hatimu daripada memikirkan yang lain dari Allah Ta'ala, niscaya engkau penuhi ya kan di dalamnya dengan segala ma'rifat dan rahasia, yakni sucikan hatimu daripada masgul kepada yang lain daripada Allah, dan yang lain daripada zikrullah, niscaya diberi Allah Ta'ala di dalam hatimu itu segala ilmu dan ma'rifat yang diberikan kepada anbiya-anbiyanya, aulia-aulianya, dinamai apa di ilmu din ya kan, atau ilmu wahbi, ilmu atau ilmu apa, ilmu laduni itu dah dinamai apa di ilmu laduni ya kan, ilmu laduni untuk laduni ilmu laduni, dan ilmu wahbi, dan ilmu kasyfi, dan ilmu hakikat. Tatkala itu boleh engkau memahami akan makna Quran dan rahasnya itu, dan diilhamkan oleh Allah Ta'ala di dalam hatimu, dan tiada berkehendak kepada naqol daripada tafsir yang masyhur kepada ulama. Karena tafsir Quran itu tiada tersimpun di dalam tafsir Jalalain atau tafsir Baghawi atau tafsir Baghawi atau lainnya daripada tafsir yang telah masyhur daripada ulama ahli zahir itu. Tetapi adalah tafsir makna Quran itu tiada terhingga dan tiada tersimpun di dalam tafsir yang tersebut itu. Bukan sebagaimana nang wa kullu syai'in ahsayna fi mubin. Tafsir-tafsir zahir kan mengadakan tu lauhul mahfuz, Imam Mubin tu lauhul mahfuz. Tapi kalau orang nang batin lain pulangnya, Imam Mubin itu Rasulullah. Gitunya sebab itu bukan tersimpun di tafsir zahir aja. Nah, orang nang tahu di batin-batinnya itu, tafsir batin itu orang nang hatinya tarangnya itu kada ada pikiran lain, hanya zikir kepada Allah. Kalau bang mikirkan bini, anak atau kehumaan itu kada ada, nih itu nang dapat. Maka nang kada dapat ini saja mendusta akan pulang lawan orang nang dapat, karena inya menganggap dan mengukur bahwasanya utak orang itu sama dengan utak inya. Dianggapnya sama utak, gawian aja sudah kada sama. Orangnya banyak di rumah aja, seorang banyak di pasar kan sudah lain.
Orangnya sedikit urusan, sorong sering banyak kan sudah lain. Dia memang nggak bisa samakan utak orang. Ini bagi ringan hati itu kosong. Bila kosong dari aghyar, hibak lawan anwar. Sekadar kosongnya aghyar, sekadar itu masuknya anwar. Munnya kadar lagi aghyar, anwar isunya lagi. Nah itulah nang bujur-bujur faham tafsir Quran. Apalagi jasidin tiada terhingga jasidin apa atas tafsir makna Quran dan tiada tersimpun di dalam tafsir yang tersebut itu zahir. Barang siapa diberi Allah Ta'ala nur dan ma'rifat di dalam hatinya, niscaya mendapatlah ia akan makna Quran dan rahasianya. Allah alam min kulli alimin wallahu alamu min kulli alimin. Bab al-babus samin fil azkar. Bermula bab yang ke-8 pada menyatakan segala zikir. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, "Falaisa ba'da tilawati kitabillah ibadatun tuaddi bil lisani tuadda min bil lisani tuadda bil lisani afdala ya kan ba'dalu ya kan afdalu min zikrillah subhanahu wa ta'ala. Laisa ba'da ya kan tila ibadatun afdala ya, ibadatun afdala min afdala bacanya. Artinya tiada kemudian daripada membaca Quran itu ibadat yang dikerjakan dengan lidah itu terlebih afdal daripada zikir. Ya, ibadat muntung nih nang afdal Quran, nomor 2 zikir. Ini lawan muntung nih. Lalu pulang fadilatul zikir ala jumlah, suatu kelebihan zikir atas perhimpunan segala zikir. Bermula fadilat zikir itu amat banyak, setengah daripadanya firman Allah, fazkuruni azkurkum, sebut oleh kamu akan daku, niscaya aku sebutkan akan kamu. Dan lagi artinya apabila orang menyebut Tuhan, maka Allah pun menyebut juga akan namanya. Orang sama menyebut nama Allah, Allah menyebut lawan nama inya. Kalau inya memasyhurakan nama Allah, dimuntungnya Allah memasyhurakan pulang akan namanya di kayah orang-orang soleh, baik nabi-nabi, baik malaikat, baik wali-wali. Pendeknya dikenal oleh seluruhnya. Malaikat kenal, wali kenal, nabi-nabi, rasul kenal, berarti kan Nabi Adam sebagainya. Pendeknya dipadahkan Tuhan. Si Anu ben si Anu di kampung Anu hebat banget orangnya minto. Gara-gara inya hingga membaca ngaran Tuhan, maka ngaran inya pun dimasyhurakan Tuhan. Di kaya orang nang bubuhan Tuhan juga. Mun kada nang bubuhan Tuhan kan nya Tuhan habarakan nah. Kada tahu artinya. Jadi lamun orang terdasar orang tu wali samunyaan lawan orang tu kenal dan kepingin hendak berdapat. Gara-gara inya muntung ketujuh ba zikir. Minta itu balasan Tuhan, maka Tuhan tu kada berdusta nang azkurkum tu kada berdusta Tuhan. Lah dahulu tah itu lamun sudah kena anu nang kadua berzikir muntung, lalu kena terpikir bahwa muntung kon ini diumpama dicabut, muntung andak di piring atau ini muntung dicabut saya lon ilat-ilatnya andak ditikal sembayangan sini nah anu surungi tasbih lalu paham aja kada kawa. Jadi berarti nang menyebut Allah itu Allah jo nulungi. Nah artinya apabila nyawa berzikir tu unda nang menulungi, itu makna azkurkum nang kedua. Itu makna azkurkum nang kedua. Minta ada pulang mana al-Qur'an yang ketiga, nyawa menyebut unda lah itu unda ngarannya menyebut akan rahasia unda, yaitu nyawa tak rahasia unda. Jadi unda menyebut rahasia nyawa. Mintu gitu orang pulang, lalu timbul macam-macam paham la yazkurullah illallah. Nah itu gitu orang itu makna azkurkum tak. Masing-masing lainnya dibari Tuhan, barian wahbi, barian Allah.
kan ilmunya wahbi, artinya barian, bagawi dulu hanya ada upah. Ya kan bajikir montong dulu karena macam-macamnya upahan orang. Upahannya ya tafsir azkurkum ta macam-macam tafsir azkurkum ta, tapi bajikir dulu. Mbah ikam melihat orang sugih, lalu hendak mengambil kasugihan sidirnya mau bang, orang yang diambil modal sidir digulingnya kayak sidir juga bisa lebih pada sidir dapat hasilnya. Pas turunnya azkurkum, sahabat bahari itu kalau dipimpin Rasulullah, ilmunya dipimpin, ibadatnya dipimpin, orang bahari sahabat matinya nggak ada sahabat. Hanya sebut oleh kamu akan lakukan niscaya. Aku menyebut kamu. Iya nang populer tak? Populer lawan bubuhan Tuhan juga. Lamun bangsa orang munafik, kada tahunya, kada tahu tak? Siapa imam di situ dia tahu aja. Kada tahu. Mun kada tahu tak kada umpat artinya. Nah itu hanya apabila munafik lain ini menang bubuhan Tuhan aja. Tuhan yang memadahkan orang tu ditayah bubuhan Tuhan juga. Amun nang musuh Tuhan kada maha barakah. Pokoknya di mana aja ada bubuhan Tuhan, sambunyan dihabarakan Tuhan. Jadi tahu bertar di ujung pahabisan burung beherakah. Asal ada di sana orang bubuhan Tuhan, ya tahu bahwa di situ wali ada si kong, marahnya si anak. Tuhan yang maha barakan azkurukum. Azkurukum. Nah apalagi jangan. Dan lagi pulang firman Allah Ta'ala, uzkurullah dzikran nyaman benar berzikirnya ya. Kita baca wirdul latif lah. Nyaman benar kalau nah tuntungnya mana lawan kita anu mendanau iwak. Babacaan Mbak Asar tadi kan baca Yasin, lawan kita mendanau iwak. Nang nyata dulu matahari kada kena di kepala kita. Coba mendanau. Pakaian pulangnya kada gagampangan. Coba mendanau. Pakaian lalu nang kuning sebelah itu jasa, bekas kena ajakan. Baunya pang pulang jangan ketiak butuh gini bau ajakan. Coba orang yang membaca zikir ini harum ke situ-situ bakasnya kan tak kalanggar tadi bisa pui lawan anu pang dulu nih ini lawan apa namanya lawan sabun apa lok atau sabun kameh bakasnya harum. Jadi orang berzikir berwirid ini harum, awak berasi pakaian. Coba orang mendanau. Tangannya tasbih pulang nah, menyebitung tah. Ya Allah, coba orang mendanau tangannya apa? No. Banyak ada lubang, no masukkan kalupina aruan, sekalinya peraja. Apa? Nah, ya kalalah muhanya artinya putih. Coba kita mendanau, muha putihnya berkilas. Nah, nang ujar orang mana nih bubuhan datu nih keluar letet muhanya letet muhanya apa bepanas. Ada ini kada awet muda, apalagi belum bisi anak maginnya muda sebab belum ada nang nyambat bapak. Apalagi makan sudah makan barang aja ketupat betungke kah ketupat anu sekumpul kah ini kan bunyi ketupat kandangan ini jurang lain apabila disekumpul ngarannya ketupat sekumpul. Ini berdusta aja ketupat kandangan itu waktu di kandangan bujur aja ketupat kandangan berdusta aja amuntung tak belum bujur berpandar lagi mau sekumpul nih ketupat sekumpul juga ya ketupat kandangan nah
Makan sudah, minum sudah, berokok sudah, bakame beres sudah, mandi sudah. Nah, tulak kalanggar, nah bacaan, ya Allah nyamannya. Nyaman. Bawa ajakan kada apa kada. Ya kalau nah bersih pulang, nah batikar cobalah mendanau. Napa mana tikarnya ada lebor. Nang dijapai pulang tasbih, itu napa nang dijapai? Hiwak mati. Artinya lainnya urusan dunia adalah kita mengurus dunia itu kan rigat, pakaian dan awak. Kalau mengurus akhirat bersih, ya manusia ketujuh berigat, bukan ngarannya kamana maandak utak kok. Sedang bakal kallah sedang kalau tak. Apalagi orang sudah ihnil ini parak benar sudah. Barang aja paraknya tak darah tinggi kah, jantung kah pada normal. Kan iya aja sudah kah, itu sudah berbelanja jantung itu menyapak nget dinya. Iya dah pagetam atau pembuluh darah pecah, iya sudah. Nah, atau darah rendah benar iya juga kak menyahanyut iya sudah sepenjadi silinjar dikira guring jar sekalinya mampus. Nah pak iya sudah juga jadi sudah Allah sedang aja ke pukul 2 atau sudah kita nih istirahatan aja mencari dunia ini mulai subuh sampai pukul 2 sedang bebasuh-basuh pulang ke tiap udah umpat di majelis. Jangan dibungulinya oleh nang cagar tertinggal cagarnya apa, jangan dibungul, jangan sedang aja sudah. Rabbana atina fid dunya hasanah sampai pukul 2. Nah mulai pukul 2 itu berniat nang sampai kaguring aja lagi wa fil akhirati hasanah kena tengah malam wa qina adzabannar minta ampun. Tuhan istighfar fil asharum yastaghfirun sama kena azab benarnya kena. Habisnya kan kita disuruh kalau mengamalkan Quran, Rabbana atina fid dunya hasanah. Nah, ya bacari tadi satu mas. Wa fil akhirati hasanah, nah ya ibadatna. Wa qina azabannar malam tampun. Mengamalkan nang Rabbana atina Quran kan Quran kalau Rabbana atina tu diamalkan kalau jar tadi. Nah, kalinya nang yaqulu membaca mintu Jepang, membaca mintu aja. Aku hendak makan. Jangan disuap-suap nasinya, maulah. Artinya lah membaca Rabbana atina fid dunya hasanah, tapi kada bacare. Wa fil akhirati hasanah, tapi kada umpat menuntut ilmu dan beribadat. Wa qina adzabannar, tapi kada mau minta ampun malam. Itu ngarannya bepada aja. Hendak makan, tapi kada menyuap-juap. Nah, apa ngarannya orang itu normal juga kali 4 tak. Itu orang nang termasuk ahli tasrif. Ahli tasrif itu apabila orang mengio dimanapun inya mendatangi. Itu ahli tasrif. Inya mendatangi. Biar jauh cepat aja nya datang. Wayahini pesawat anti rudal di mana rudal dapatnya dulu mantam. Sikap hanya pesawat saja, apalagi nang orang sembahyang nenek. Orang yang berzikir ini kan lebih kuat daripada nang artinya apa? Nang memberak itu pesawat pemburu nih. Cepat laginya. Itu termasuk dalam Quran lahum ma yasha'un inda rabbihim. Ya ahli tasrif. Ahli tasrif itu artinya tasrif itu kan nang sorok nang palai pilu palan itu lain. Ahli tasrif dia artinya orang tu nang kemana kawa. Hendak ba ikung 100 ikung inya di sini ada sini ikawa ahli tasrif tadi bang. Termasuk ayat Quran lahum ma yasha'un inda rabbihim artinya terserah inya hendak apa. Jadi Quran juga itu lahum ma yasha'un inda rabbihim. Dia model Habib Abdurrahman Jupri yang dikisahkan siang kamu sini. Engkau saya lihat tulang silin tabakobon aja sampai habis waktu sembahyang sudah. Sekalinya di bawah sini ke dapur ada kamar halus 9 buah
bukakan ini sidin sembahyang sidin juga nang mana ya ahli tasrif lahum ma yasyaun indah tapi pokoknya kita ini lagu orang mempicak aja ya rajulan khud biyadi ya rajulan khud biyadi ya rajulan khud biyadi ulun picakna siapa-siapa nang kawa menonton tonton akan ulun tapi rajulan orangnya nang kamilan ya Allah tah mun rajulan nang bunga dicaburakannya jadi dicaburakannya ya rajulan khud biyadi pokoknya ikamlah ada wali bini-bini gue Tuhan bahjar untung benar artinya orang di sini untungnya sama orang di sini kanak-kanaknya untung orang tuanya untungnya di sini orang tuh bini-bini wali tapi tua orangnya asal inya menyukuri jajar sidirhan baputing jua lain cakartun jua jasidin tah lain sakartun gajidun aku iya taduh tapi nang batigan ini mengaruh berataan tasbihnya di tangan aja Kang tapi ngaruh diambil lah tasbihnya Kang simpan ya bawa berjalan bangun nangis mana tasbih enggak ini ngarannya urang jaga kehilangan kan biasa nang jaga tuh kan nang kehilangan tuh orang nang kada jaga orang guring ini orang jaga kehilangan kan ajaib tuh di apa jawabannya bunyinya aja jaga tapi guring nah itu apa menangis kehilangan tasbih orang jaga kehilangan ajaib jualan sekalinya guring. Coba malam apakah pulangku keluar tuh nah solongannya kalian bawa senjata macam-macam senjata yang ada aja keliling mesti sudah di rumah bosok ini mesti belum berjalan kita sampai ke situ Pak mudahan hati yang dijaga karena nyanyi guring udah jalan soalnya sampai kamu haras ini nah ada bini-bini gue langkar banget piang bungas banget piang emak anu poteh mungkal gue hidung mancung mata galak kaningnya labat kada berserudung lagi berjaket hirang pina kada sedang lagi jaketnya pian kagaganalan kastela ini makanya tengah malam nek dingin-dingin nek tahu lagi ya jadi ujar anak Haji Jani ini anak Haji Jani ada ini orangnya hendak mencari impian hendak mendapat pian nah terbulujur jurang nek mana orangnya bangun ini berabah di atas itu pos jagaan itu kalinya pos jagaan Bang tuh itu pos jaga orang berabahan tuh buktinya bini-bini itu berabah sih tuh jakanya pos jagaan kan mesti ada yang nungguin situ tak malam tak aja diharap ditungguin itu sudah itu paknya bebangun ulun marai gue ulun marai apa kabar jurun mati kotok tahu malam nak ulun jar asalnya orang Jawa balaki orang sini orang Banjar mau ulun giringakan sekalinya ulun pianja talaki lawan orang Pamenan
lawan orang nang ketujuh keluar malam demati aku ging ketujuh juga keluar malam. Nah artinya maksudnya tak kababinian lain tah mana pemenan mana kababinian lain. Jadi ulun nasihat ieu aja, ulun nasihat ieu ajarnya supaya jangan tak kayak itu jarnya tarik sampai di sini nah dipukul sok babiru-biru pian cenah. Kesian babiru-biru. Oh tengah malam setengah 2 tuh datang kemari. Pajaran baki sih jam mulai di muhara sana situ nah bojor nang masjid situ nah kemari. Kesian Jadi apa aja minta air aja. Ada juga membawa botolnya kadada aja. Anak haji jani mambilakan botol isi-isinya paham aja Pak. Yuk pakarnya. Kasihan julun jangan bersinggah-singgah lah. Langsung aja ke Banjar nggihnya. Jalan lainnya. Kasihan berjalan menyusul tuh lah. Wah jani tengah malam jani makanya bulu itu pakai njot dulu. Jadi hati-hatilah nang jaga-jaga itu nang jaga malam nih kalau pindah ada negara itu hati-hatilah. Jangan disuruh bersembunyi karena di bujur pos jagaan toh masuk situnya sembunyi. Sakit. Jadi orang ini malam-malam masa kada kau kada turun lagi. Asa bihiri orang jaga kalau pindah terdapat itu pulang. Jadi mulai malam tadi pun turun pulang. Di situ kada berkunci, sini kada berkunci, maka kepiting sudah ada kada kuncinya. Di situ kada berkunci juga. Tadi turun ulah. Ada pang di sini nang jaga. Mengaruh juga sih kong. Dalam hati ini hendak kehilangan tasbih pulang kan. Kulilin ya ulun. Pas ulun sampai ke muhara situ hendak ke situ nah. Lalu ada orang berjaket hirang, salawar hirang, bersepeda motor hirang, seraba hirang, helmnya hirang juga, bercocok banget. Sejat. Hendak belok masuk kemari. Saling belajuan wa imma maling wa imma perampok wa imma orang mau terserah tu juta kata duta hendak masuk sini ulun bebuncalak minta nah ulun bebuncalak minta lalu diterusakannya ke situ bujur ke Haji Maswidan belukup ulun pulang ulun belukup bujur pos jagaan tu bebulik nyet hendak masuk pulang kemari ulun pulang berangkat terus banyak terus itu masuk ke jalan sini jalan depan ajitan ini so masuk sini kedengaran pembunyi itu ulun hadang di sebelah sana kan ada iya sebelah sini ulun hadang sebelah sana di bujur kekadapannya itu nah di tanah nang Mahmud apa tuh Mahmud ngomong Melayu nih di situ ulun belukup ulun situ nah itu keluar ya nih lawas dulunya di sini kan lalu keluar banyak keluar pakai umarai ya kan umarai Joko anak mencari siapa Joko bayut anak mencari siapa jodoh nuyut karinya menggadui pang nah nyemegas ya pinando sakoinya pinando ini kepala terbang dia nenek bangannya mancap nah kalau apa yang mau kenapa kata solongonan juga neta jadi ada nang anu aku takune jaku kenapa malam tadi jadi telat jaga nih telat biarlah ubar bahagia nah diubar aja kamu mati nak rata asal bagaimana barang jadi haris barang aja haris sebelahnya tadi jadi tak serongan bujung tadi ini tak sekalinya pekas itu nah banyak pulang karena kan sekalinya orang memasang tali ini tali apa kali pasang di situ belum kalau kita aja apa lagi ya nah kayak ke rumah nasi ada lo nih waktu itu makan aku itu nyamannya bang ada itu dong jaga itu nah mana bertiga jaga tasbih jumput hilang orang jaga kehilangan kan sedang tak asal
Mari. Ini ada apa nih? Asi melacong. Habis sudah. Kenapa lagi biar di ayatnya apa aja? Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas mentafsirkan akan ayat ini, ay bil laili wan nahar, ya kan? Bil laili wan nahar, bil barri wal bahar, was safari wal hadar. Dengan ingat lawan Allah. Nah ini kunto nang bujur-bujur melepaskan segala macam bahaya, ingat lawan Allah. Kalau sanang macam-macam itu, kalau sebab tangkis-tangkisan, mengingatkan Allah, ujar Nabi, ini Nabi ucapnya. Nah, tidak ada amal yang lebih melepaskan baginya daripada siksaan Allah, daripada zikir Allah. Ya. Maka sembah sahabat Rasulullah tiada lebih daripadanya perang sabir, sabdanya tiada lebih perang sabir daripadanya. Hanya taharat zikir juga daripada perang, dan melainkan jika bahwa engkau palu akan kafir dengan pedangmu hingga putus ia, kemudian maka engkau palu dengan dia hingga putus ia, kemudian maka engkau palu dengan dia hingga putus ia. Lagi sabda Nabi SAW, yaqulu azza wa jalla, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu haitsu yadhkuruni fa in zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi wa in zakartu fi mala'in zakartu fi mala'in khairin minhu. Ya kan? Nah, khairin fi mala'in khairin minhu, itu minhu gitu kemah lah. Wa in taqarraba ilayya itu ilayya jadinya kalau karena membaca aloe sibron taqarrabtu minhu zira'an wa in taqarraba minni zira'an taqarrabtu minhu ba'an wa in atani yamsi ataitu harwalatan. Firman Allah Ta'ala, akulah ada pada sangka hambaku dengan daku sertanya sekira-kira menyebut ia akan daku, maka jika ia menyebut akan daku di dalam dirinya, hanya lamun kita nak ketujuh berzikir di hati aja kada tak ucap di muntung, atau kita berzikir serongonan kada tahu orang lain, baik zikir muntung juga tapi serongonan aja kada tahu orang lain, niscaya aku sebut akan namanya di dalam diriku sendiri. Karena termasuk orang ini menjadi wali nang mastur. Dan jika ia menyebut akan daku dalam perhimpunan orang banyak, niscaya aku sebut akan dalam perhimpunan orang yang banyak. Artinya dimasyhurkan Tuhan. Terlebih baik daripada mereka itu, yaitu orang-orang soleh tadi. Dan jika hampir ia kepada aku satu jangkal kah? Jangkal juga, niscaya, ya kah? Niscaya aku hampir daripadanya satu hasta. Jika hampir ia daripada aku satu hasta, niscaya aku hampir daripadanya satu depak. Jika datang ia akan aku berjalan, niscaya aku datangkan dia keadaanku berlari. Maksudnya apabila inya tu beribadat, aku balas. Amunnya sedikit, aku membalas banyak. Amunnya berbanyak lagi aku minta kada lamun Tuhan berjalan buka. Macam-macam dia minta. Mun Tuhan berdepak kada, itu maksudnya. Qala Allah azza wa jalla, yadhkuruni ahadun fi nafsi la dzakartu fi malaikati wa la yadhkuruni ahadun fi mala'in la dzakartu fi rafiqil a'la. Firman Allah lagi, tiada menyebut akan daku oleh orang yang di dalam dirinya, orang di dalam dirinya, melainkan aku sebut akan di dalam perhimpunan malaikatku. Dan tiada menyebut akan daku oleh seorang dalam perhimpunan orang, melainkan aku sebut akan di dalam perhimpunan malaikat yang terlebih tinggi bernama Rafiqul A'la. Dan kata Sayyidina Mu'ad, jadi Rafiqul A'la itu ngaran malaikat. Dan kata Sayyidina Mu'ad bin Jabal, akhiru kalamin faraq. Ini janganlah mati kecuali muntung Allah, Allah, Allah sampai mati. Itu sudah yang paling hebat amal tah. Ya kan? Lamun nyebar habar
mun mati nih bahabar bamanggah kawe amun nang kalau sing habaran ini nang iya kalau nang kalau sing habaran ini nang munya bahabar nyaman memang sudah ngalih bahinak nih kawe Allah nih tak namun kada bahabar macam apa. Sabda Nabi SAW, aksiru min zikrillah hatta yaqulu majnun. Banyakkan oleh kamu daripada menyebut akan Allah hingga dikata akan kamu orang gila. Hanya biar orang munafik memadahkan nyawa kegilaan, biar aja. Ada guru semen bahari dipadakan orang burit ayam. Itu guru semen di keraton zaman sidin lagi halus bahari dipadakan semen burit ayam. Sebab burit ayam tu bakuri mitrosnya nah kan bisa burit ayam tu perle tadinya bakuri mitros nah ini muntung julak ini bakuri mitros hingga bacaan aja dipadakan orang semen burit ayam nyanang memadahkan tu yaqulu tadi pang hatta yaqulu majnun semen burit ayam bahari padakan orang di keraton pak lagi sinan pak sin ketujuh bacaan aja muntung. Dan lagi sabda Nabi SAW, uzkurullah zikran hatta yaqulul munafiqun ya Allah innakum muraun. Sebut saja akan Allah biar banyak-banyak biar orang munafik memadahkan nyawa turia. Ini aku seorang jane bisa orang tuh disambat guru, pang orang tuh sambatannya guru. Mbahnya kita nang asik bacaan mulut macam-macam ini haron itu bocap orang nanti kan. Karena ada jar di akhir zaman jar orang beribadat turia berataan jar. Tapi orang tu sudah maklum pang pihi mapih sudah maklum aja, maklum tu sudah. Pernah kayak itu, kesian tah. Jadi ujar Nabi terusakan aja biar orang mengadakan nyawa ria biar aja orang mengadakan biar terusakan aja. Dan lagi sabda Nabi sama min yaumin walailatin illa walillahi azza wa jalla sadaqatun yamunnu biha ala man yasha min ibadi wa ma min wa ma manna Allah ala abdi bi afdala min an yulhimahu dzikrahu. Tiada ada daripada siang dan malam itu melainkan ada bagi Allah Ta'ala wa Jalla sedekah yang memberi ia dengan di atas seseorang yang dikehendakinya daripada beberapa hambanya, dan tiada memberi Allah Ta'ala akan hambanya dengan yang terlebih afdal daripada bahwa ia mengilhamkan akan dia akan membanyakkan menyebut akan zikrullah. Artinya orang yang menyebut zikir itu paling hebat daripada orang yang diberi Tuhan dunia saling banyakan. Nabi sana apa lagi? Dan lagi kata Imam Ahmad bin Hanbal, anna rajulan qala ya Rasulullah ayyul mujahidin afdal wa a'zamu ajran? Qala aktsaruhum lillahi tabaraka ta'ala dzikran. Summa dzakara as-salata wa zakata wa hajja wa shalah kullu dzalik ya kan? Ya kan? Bahkan Rasulullah sallallahu yaqul aktsaruhum lillahi tabaraka ta'ala dzikran. Faqala Abu Bakr bin Umar ya Aba Habsin dhahaba dzakirun bi kulli khair. Faqala Rasulullah SAW ajal. Bahwasanya seorang laki-laki berkata, ya Rasulullah, apa orang yang sabil itu yang terlebih besar pahalanya itu? Sabda Nabi SAW, mereka yang terlebih membanyakan bagi Allah Ta'ala akan zikir. Kemudian menyebutkan ia sumbahyang pang mana dua harap lawan zikir, zakat pang, haji pang, sedekah pang, tiap-tiap yang demikian itu. Dan adalah Rasulullah itu bersabda, mereka yang terlebih banyak kepada Allah Ta'ala itu menyebut akan zikir. Artinya lebih bagus itu ya kan. Zikir itu lebih sampai sumbayang tak isinya kan zikrullah akbar ya Allah. Iya, mengingat Allah juga. Ini daripada kehebatannya zikir nah, kemudian menyebut ia sumbahyang amal sedekah. Lagi apa aja? Maka berkata Sina Abu Bakar bagi Sina Umar, ya hai Aba Habsin, telah menjalani oleh orang yang menyebut akan perkara itu dengan segala kebaikan. Maka sabda Nabi SAW, ajal, bahkan
Lagi sabda Nabi SAW, "Laisa yatahassaru ahlul jannah ala syai'in illa ala sa'atin marrat bihim wa lam yadhkurullaha ta'ala fiha." Tiada menyesali oleh orang yang sudah dalam surga atas sesuatu, melainkan atas masa yang berlalu dengan mereka yang tiada menyebut mereka akan Allah Ta'ala di dalam masa itu. Lagi sabda Nabi SAW, "Man lam yukthir dzikrallah faqad bari'a minal iman." Barang siapa tiada membanyak-akan menyebut Allah, maka sungguhnya telah lepaslah ia daripada iman. yakni lepas ia daripada iman orang yang kamil, yakni tiada sempurna iman seseorang itu, melainkan dengan membanyak-akan akan menyebut akan Allah. Dan lagi daripada karena inilah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidu imanakum bidzikrillah." Baharuilah oleh kamu akan iman kamu dengan membanyakkan menyebut akan Allah. Lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Masalul ladzi yazkuru rabbahu wal ladzi la yazkuruhu, masalul hayyi wal mayyiti." Bermula misal orang yang menyebut akan Tuhannya dan orang yang tiada menyebut akan Dia, itu seperti misal orang yang hidup dan orang yang mati. Lagi sabda Nabi SAW, "La yadhkuranna aqwamun fi dunya ala fursil mumahada yadkhulumullahu bidzalika darajatil ula." Sesungguhnya menyebut oleh beberapa kaum akan zikir di dalam dunia atas hamparan yang baik-baik, yang terhampar padahal memasukkan Allah Ta'ala akan mereka itu demikian itu akan beberapa derajat yang tinggi-tinggi. Umman ini dunia akhirat. Tilang sidin aja sudah nang paling hebat, paling larang. Lalu sidin barabah ditilam nang larang itu sambil berzikir, masuk surganya pulang jadinya dapat derajat nang tinggi. Mana di surga di dunia sudah apa? Masidin menyebut nama Allah di atas tilaman, tilamnya nang sangat bagus. Di situ bacaan masuk surganya dapat derajat yang artinya orang tuh sugih di dunia, sugih pulang di mana? Karena apa? Karena jarang orang sugih ini jadinya. Mun sudah baca tidak menang bagus nih tu inya berzikir nang biasanya lo guring aja. Kenyamanan tilamnya. Mbak kita nih yang jadi pina awit mengajinya kalau modal habis juga sudah. Coba dahulu tempo modal banyak aja tapi kawat mana kayak ini kasih toko kemari juga berdagang mempina ranai ini sudah kalau modal juga habisan. Jadi ya bagus saja ta. Mudah-mudahan jangan bertambah lagi modalnya hilang. Banyak menranai orang jinak. Sekarang bawa ayam tak alar sudah guguran jadi bagus pada alar lagi sudah zaman jinak. Nyata benar guguran ini nyata benar sudah nyata. Nah itu ya keburung tuh sudah alarnya luruhan jadi tapi kawal lagi pinan ke jauh-jauh. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulu azza wa jalla, "Ya ibn Adam innaka idza dzakartani syakartani wa idza nasitani kafartani." Firman Allah azza wa jalla, "Hai anak Adam, bahwasanya engkau apabila menyebut akan daku niscaya syukur ngarannya engkau tu kepada aku. Apabila engkau lupa akan daku niscaya engkau tu kufur akan diaku, kafir akan diaku." Dan lagi sabda Nabi SAW, "Inna likulli syai'in saqqalatan wa inna saqqalatal qulub dzikrullah min syai'in anja min adzabil qabri min dzikrillah wa qalul jihad fisabilillah qalul jihad fisabilillah." Maksudnya bagi tiap-tiap sesuatu itu alat yang menyucikan akan dia. Bahwasanya alat bagi menyucikan hati yaitu zikrullah, dan tiada daripada sesuatu yang terlebih melepaskan daripada siksa kubur yang lain daripada zikrullah. Zikir aja pendeknya di kubur kita selamat. Nah, maka orang berzikir itu jadinya nyaman benar. La ilaha illallah atau Allahu Allah nyaman. Cobalah orang mengangkat kayu. Bas ini tahu lagi bepaluhan. Ini kada nyaman. Apalagi mbak tuntung berzikir kaciuman bawang besanga. Bawang besanga kaciuman bah berzikir bawang besanga kaciuman. Sekalinya nasirawan.
Kadang nasi rawon tah, mun nasi rawon itu banyak tuntung bulikan rawon ngarannya tah, nyanyi sarawan. Coba nyamannya. Terlalu jua pun bakia orang telah babacaan kada disusurungi nasi terlalu jua. Bilang orang sudah bakuriak berjam-jam sekali disurungi wajib umpama ya Allah. Orang sudah penyakit mah badulun gatalan diwajibi pulang. Terlalu ya tak terlalu kasihan wajib. Ada yang hebat lagi nang dikira nang berzikir Tuhan nang dikira berzikir datangan orang tua kasihan sekali disuruhi haro kacang gula. Macam apa orang tua makan kacang gula? Ya tahu orang kada begigi macam kasihan sini. Napa ada pada sarasatan bulik. So aku berdahulu janganlah. Kasihan sini. Kada maksudku tapi bila ada acara tadi dipikirkan minta siapa pikirkan mudahan jana insyaallah rame nya orang mujadah tu dua jamnya bi amwalikum mesti duit keluar wa ampusikum lalu bagi dua ini ampusnya main nang ini nang nasi bungkusnya apa kasihan mana imam mana baca kitab kalau nang menukarakan nasi bungkusnya sakit kepala sekumpul kasihan. Apa kabar panitia? Sakit benar. Mun sabar juga ya Allah. Musiah mun nyamati nang sabar ketinggal nang subur. Rami bener lah. Karena raminya ke seorang berzikir-zikir nih. Lepas siksa kubur habis saja. Sambahnya sahabat tiada lebih daripada dari dalam perang sabil daripadanya. Artinya lebih pada perang sabil kah berzikirnya? Ujar Nabi tiada lebih dalam perang sabil itu daripada zikrullah. Pokoknya zikir juga harap. Padahal kada pindah nang bakal kalahi. Mun perang sabil itu bakal kalahi kalau lah munnya mati tapi saya anak bini lah. Ada ini kada berzikir bini digaja malah sambil berzikir bini sama musuhnya. Apa ada sih pada banyaring zikirnya. Ya tadi juga ada aja untuk menjaga.